nung ti khoroksa kamini chwrai bo belai no kha siwo samung rok khlaio tei buma buphani kong no bo khwnao okra chakra rong ni kong no ba aswktwi no khwnao pori nani ba aswk no mosungjago haifano bo ma poriya tangwi hwnkha hwnkhe borok belai no kwrwi buma bo buini buini oro kisa misa samung tango bini bo abo hwnkhe ekdom sorry hamya bisnao kwlaijak makulo nogo phaigra de makulo ama phai tongo norok chalaisok gari do makulo nang bolong thang kisa bol thum to gadi do bol ji gong sabani krikha ama ang tamo bolong thangai bol thum to na ama makulo nong samungma khaisukha cherai phano amo sorry hamleya nana asuk pori nahni wasuk pangmani ang bo sorry se hamleya samungma khaimanleya kono ya babu nang sorry hamya kono cinta takhani babu leng sukha arano kisa mathangai mathang sinai kha matai na jangke temu proka hawak sinai jang asik kene ni misingo ma ni babu tawo ke sorry hamya jak jang bahai ke mang na mathang sinai belai no cinta na ko ani babu ni bagai hai oma oma tamo sa sikini masingsa oma hai samong kana ano kono ta khalane Juno, ang saimano nang pagkabisingot tamo ang sumito. Nang anong takite ang polisi. Nang tamo inibakaw tamo chumanito. Nang habas isahandi ano. Nang jamu chumanino ang zanay no. Kumoy de poni hangke ang nini tani kono sanya o kaisa no sanai poni nangani babu no sorry kaham khalai di ang amo simin no kaisa sano nin tani Juno, nang belay charay. Niniwan sumaro belay no suja salo. Juno, ang nanong kaita manay kalabi tanganan. Nang amo na yachati. Nang angzel sao amo hay no kalay din. Hong chong zeng chung su. Nagumano na hati. Te kahang te kaya tuyo manuwe didi. Nini bagoy belay no kahang ngay chuno. belai hambay pori no ang nini o korong no thuya jak pong mangalak pori makulo nang bora silai tong khasa ni bol dok kha tam tui phege sa ba makulo ama antine bolong bol to nai thang man hinala pori bai kaisa pori be malai se boano okpu phangsarari dohoro kai de ne ama hindi kai lai ne ama tam mako ka ba makulo bora ni pori ro kai malai to tam le sai tong makalai kha ama antine bolong bol thumaya kolengo nishi a bopang tolao puthang tongphoro kaisa pori hodasa phai ano opupang no kai ni ne klang oi thango ama hende ya kon makulo uchi nok ukulo kana kai re lai sina phadi bupang nang dang ti tor di do sang le no tam bupang shimashiniya hingke haike no borok salbrum brum no obopang no tui rok loi belai no jotno rok khalai laika muma bai khorok nei ke
gai thangka ani bupha dei lui ni kana bahayang tok ani buphango ha tama sabo hai obo tama no makalai khacha oma ni buphang dam shuk tori thangka hai obo hai leang tabo no nukhupui o ama o ama nai phengran le chini buphang dama ka ama ai motam sama kulo motam buphang ba logi ba musik to thangka sile tam buphang ba rangsak hai ba jilik sung tong mo rangsak sing kana bele makulo phai din nai ne le kirana ama mo ekdom rangsak ha dong dong kha jilik mo rangsak no khana motai rok obono rokni ashirwad deng ma kalai kha khulumdi makulo obo rangsak si obo jungno motai rok nai kalai ka khulumdi Pori nangana chinde kaham mukumu kelangai thangka angna no thaya sangni bagai pogai mangalak pori nang am sakhe jungno nai mani bagai tara o rangsak kisa phalna hini phaimani ta kisa narek rigera de dara rangsak phalnai o doklang ditang narugo ko nang hisa khoi rang ni ro hon hangke no borok rangsak rok phale ya koi rang rok manai bini babu no bo doctor rok kaham kai nai rewe bin babu bo sorry kaham angka tebo bo pori nani mo chungjak mani tabo ki school rogo ma thangka ulo bini babu dokan khungsa khulogoi rekha borok dokan rewe akoino tonglai kha borok ni nukhungo afroni chimitai kuno obab karika haikeno borok bo borok ni nukhungo tongrok tok chata tok ke tongdrop ke tongai manlai kha